Mezana dikale, era hina vani, naizana pia, zahuisiha ya hunu Komoro. Baika muade, uimi senkeri, iri 20 ijaya, 40 ijaya, 40 ijaya, ata liberali, a malangu. Mahari ya Maore yangamidza wengi, naza mikono. Nazikwasa kwasa, a malangu. Naya na Twadibu. Kawasija Maore, zihazi za nyingi. Rendez-vous za nyingi. Ewa mimwiri mema. Na maison médicale, era hina vani, naizana pia, utafuisiha ya hunu Komoro. Amani malangu, sihashireni moja, kaishire huvinga, ni bara la Hindi, na masiwa pia. Namgie, namgie, namgie be leo risojodunga kula wakati, ridunge chaque jour, ntsotsaha naifanya mana émission moja ya concernant ya idiabète, vo ridja harumwa itension artérielle. Iyo mndru aijuao ajue amwambie mnyawe. Na ichanson yo wamde naibiha. Na wana wa moya, na IAOM, na maison médicale, na ACDM. Izama za Mwali, izama za Ngazidja, izama za Maore. Namgie, namgie, namgie révolution iyo aijuao. Iri mema, na maison médicale. Era hina vani, naizana pia, utafuisiha ya hunu Komoro. Abdul Karim Ahmed. Marahaba, mvulishio artiste watru Mwiri Mema. Orde hali namwambiani mba kula suku ntsolagua mwana kaulu moja concernant ya idiabète na shidunia wanadamu wananisidzane. Be risilindra imiziki. Studio ya hatru, etama za meso, ya dagoni sada. Nambari ya leo. Mahamud Humadi. Ikao de mrangaliao. Mana vale, ilazimu wanadamu rikara hina hanisidzana. Bani mwiri mwema, na maison médicale, era hina vani, naizana pia, zamuisiha ya hunu Komoro. Mwiri mwema, na maison médicale, era hina vani, naizana pia, utafuisiha ya hunu Komoro. Ewa mwiri mwema. Marahaba na washilizi watukufu ikao mba de murangaliao harumwa i Facebook ya Yusuf Bushurwan, the one en personne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa amba narike rahina hanisidzana. Laukana kaulu moja uijuao, ujue umwambie mnyawe. Orde hale, nirongoa amba wami tsi doktera, wala tsi infirmier, wala tsapatana na ntrongo tsoko yontsi ya lapitali. Be irongolwa amba msomo wo kaukana maha. Bangu daka infirmier mlangilangi wo dza langilangi. Vavo, de najangia, wakati najabua i lapitali, lapare fikira nabua i lapitali ya diabète, vavo ivo de navendza nangie, nije, nisome. Tsishindu hisoma pia mara moja, be ikamba tsina wana ntrongo wa elema niwajuao, vo nishinde nambie mnyawe. Idi Fils, marahaba, de halo ustadhi wa odwa shisima, bwamde ustadhi wa Shuwani. Melewa. Leo, risujua de dzamba, Diabeti ini shitru trini? Diabeti, ovantru ngomba shizungu ntsushinda niyaledze, ovantru ngomba tsushinda yaledza shiyema. Diabeti unu uwade wa sukari. Au uyini uwade wa sukari ikao amba ya mwilini ha mwanadamu. Yaani, le diabète, c'est une maladie chronique. Chronique, ça veut dire mba shintru yama yama ikentsiwo. Na diabeti ini, mtru ushundukana imwilini ta ifanya maha 10. Diabeti ini kela ka mara moja gwa amba leo ija. Or fièvre mba usima asubuhi upara fièvre, non. Diabétique, ini wasi pia rina ma diabétique. Be yo enda selon l'évolution. Yo shundu enda ta ipara maha 10 mba ya mwilini yenda obe. Kaisi manifeste kotso ikia. Be wakati tsondo mata uyono imanifeste, vodo jojo mba vale vwa diabète. Na diabète ana conséquences nyengi. Vavo kabla mtru kana diabète, bashuntu irongolo prévention, ilazimu mwanadamu ajivime, ajitunde. Leo hale ripara ompesa, alhamdulillahi, wababa tuvozo wakolima, be leo risenda ta ripara mpesa. Risipara, rijividze roho yatru, ripashiya kula suku, tsasirende Bushini, tsasirende La Réunion, tsasirende Farantsa, ne rahisifiwa, rahijiviwa. Be wengine wasi karijiviwa na zinafsi zatru. Yaani leo vo ulo na santé njema, do ujua uwende, upara wende msafara Bushini upara mpesa. Mla Réunion bwa makio vulishie. Unelewa i habari? Aya, na wananyasi kamba de mlio, lazima runa hanisidzane. Na rujomba wasi pia Mwezi Mungu arivele havani, leo rina nguvu, meso karitsoka na nguvu. Wami vozi tsika mwana mtsa, tsika 12 ans, nakodzua gunula ntsohole uke wangu. Leo vani, naidzua kilo ya ntsohole, yo madza itambu ingia. Vavo madzari risikabili. Hahuka wananyasi wa Shikomori, tsipara masuala mengi, ikao mana tsovendza niyajibu. Wanadamu wengi wanjibu mba, na mjwema mwahimona ikoka ile, mdumu wa koka ule. Zile morso 24 za sukari. Mdumu wa koka. Mwana canette mtiti, ile équivalent ya sutu saba za sukari. Anziza masundi, tsorongoza mwanyangu. Vavo leo, wantru urongoa mba, wami uteza bulu. Wami ufanya hazi juaju, lazimu nwe koka. Na mfahamunu mwananyangu. Be kula ntru ngo yende ta ipara maha. Wakati ulo na maha 12, sawasawa na maha 15, uje maha 20, uje maha 30, wahimo waswili i maha 50. Vavo ungia harumwa zone de danger. Wananyangu, vavo ungia harumwa i zone de danger. Lazimu ujue urenge précaution. Hazizo, i diabète ini zina catégorie mbili, va type 1, va na type 2. Yaani, aghalabu i type 1, ini yo jo sikia kami de vale, mtru alo mwana mtsa na zizo zo asiki. Be i type 1 ini yahenda ta yuhusiki, yuhupara, vavo directement uwo utsotulwa harumwa insuline. Mana ntrini mtru atulwa harumwa insuline? Mana c'est le pancréas, yaani de asécréteo insuline. Wakati ikao mba i pancréas kaisishinda ya sécréter insuline, lazimu urajouter insuline pour que ujue uyenshi fete. Hazizo mwananyasa Hafidhu, usidale mba meso vote, lazima meso rende harumwa zi vote, rende ravote, vo rujue ri. Hazizo i insuline ini, wananyasi, na rifahamu bia ma docteur, kweli wao wasomo, be wasi de rilo responsable na i santé yatru. Mtru asorongoa mba nisinwa livinyu lini, au nisinwa boisson fulani fulani ni, mba nike en bonne santé, wawe do udhulumu i santé yaho. Mwananyasi Dola Farantsa mujua mba orudonga halisi halisi. Vavo, udzito, voi Comment? Pvwayi diabète type 1, babo lo ra harumwa i type 2. Risingia harumwa i type 2. Babo karisundo menya wakati mwengi be risaledza mashiteku i conséquence. Iliyo mba mwanadamu ahika na i diabète ya type 2, babo iyo ihungia mwilini. Babo narifahamuni mwanadamu ukamba waye ondra ahinya makojo mengi, mwanadamu waye olemewa, mwanadamu waye uvunguha pwa, mwanadamu uona ndza, mwanadamu uona nyora, kula kati. Zo ce sont les effets secondaires. Babo risilawa babo. De unu mamuta sortu de rambilwa nao. Babo ivo rije bahano irongolwao swafi no mbeni zi mesures, ikao mba mtru yamuro fanye analyse azipara, mtru ajue ake conscient na introngo aifanyao. Vale wakati mpimao esukari, narenge appareil ya glycémie ili nangaliao, mwanadamu ahimo para yandrisa 0,70 huheya. Rahimo andrisa 70 hushuka, yo rongolwa hypoglycémie. Iyo dele mba pvasa ni mwanadamu tso, mwahimo para mwanadamu ashuku dwaba haraka haraka, alemewa mavevu mavevu, iyo hypoglycémie. Iyo cela veut dire mba sukari ishuku. Babo namna ntrini ndo lazimu mwahimo para mtru unu d'un seul coup, nahika mna sukari, au mna boisson, mna Fanta, na mrenge tout de suite, nahika mono mtru ule mba ende ta amatso yasilawa. Ibidi tout de suite, isike mba vale utso wire pompier, au wire kadha, renga boisson rabuzi tu, usumbe koka, boisson neka jus de Fanta, neka tsoko ntsi ya sukari, au sukari muvuvu, mumbe mtru ule. Ule vale ashuku, apara i damu yahe, ishuku harumwa i 70, hushuka ontsini oho, 60. Mwanadamu ahe waswili ta para 50, yo karisi limenguni wo. Wo lazimu swafi wa hovuko yo maji madzito. Ivo rahimo jo andrisa de 70 ata rije 110 milligrammes par litre. De 70 à 110 milligrammes. Cela veut dire, vavo yo wo wadza ho normal. Yo taux normal ya sucre. Mwananyasi zo bio wani tsimrongodzani. Vavo wakati napvime taux de glycémie na appareil ile, vavo wami tsadzangu tranquille. Mais cela n'implique pas mba tu n'es pas diabétique. Mana mjue mba diabétique yo kamwilini ha mwanadamu, ta ifanya 10 ans vo ije imanifeste. Vavo itsojo ipare mba ijo manifeste, orongoa mba tsisina, vavo lazimu ncontinue wao wangamidze i pancréas yaho. Mana neke pancréas kaishinda sécréter insuline, cela veut dire wawe de uyangamidzao. Mana kusi angali izo ntru uzilao, mana rusika iyo concasseur de lomoni, de machine zendrao, wahimenya iyo yaho mwenyewe. Gari kusi lifanya vidange, iyo problème. Hazizo, wakati iliyo amba zija namna iyo, Ziarabuzi 11 10 67. Vavo, risiarabuzi mamuta swari mwashiteku, be ne mwa jirabuzi. Vavo risitie miziki ya Maison Médicale, neri ne rabuzi mwa maji en attendant. Mwiri mwema na Maison Médicale, enda hima vani, na izama pia za hukuishiha ya hunu Komoro. Muwade uhimi 5 heures, urgence ijaya, CHM ijaya, Jean Karanda ijaya, ata Libérali, Malango, bahari ya Maore yangamidza wengi, de unono, kasa kwasa. Top artiste. Marhaban. Vavo ora kwaleza mwashiteku, vavo i maison médicale yo dina tsonga tana, nenda studio nalo imba lijimbo lo. Vavo ra toujours harumwa i diabète ya type 2, na ika mwanadamu asidjona amba vale waye. Asinya makojo nyengi mauku. Asiona nyora ha nguvu. Asola, asiwondra ha nguvu. Asivungu ha pua. Na ika i courant kaisenda tsena fetre. Na rujue mba zo symptômes za sukari. Hazizo, derijao ro raledze tsena vani, raledza vale mba hulawa 70, tahuja 110. Vavo iyo uwa normal, wakati wa vima ito. Wahemo jo andrisa de 110, ata upara 1,25. Wahemo kurubu mba 1,25 grammes par litre, vantru vima par mol, de ahalabo wasu wa, wengine wasudunga de grammes par litre. Vavo wahemo wasuli 1,25. Pile poil. Vavo wahemo ka entre mondo vavo wa dzaho fetre. Be sitôt utso dépasser o i 1,25. I OMS watria mba mo para 1,25, cela veut dire que uhe 1,26, uheya, cela veut dire vavo wa diabétique. Be tsi de viazi moja ile na vima, nde ntsojo nidjambiye mba tsa diabétique, lazimu nje harumwa critère njue mba vo jana, katsi lintrini, dina jata na para vani. Lazimu njo nvime viazi ya handa asubuhi à jeun, njo nvime viazi ya vili à jeun, njo nvime viazi ya raru. Na ika nsuja harumwa i 1,26 ile, huheya. Vavo wamtsa diabétique. Be urde hale ramwambia mba yo joka mwilini, taufanya maha 10 vo de manifesteo. Vavo wakati upara ozitozo vavo, kaya lazimu waji inquiéter mba valo wamtsi na diabète. Non. Na mjue mba mwanadamu adunguka na stress. Amba wana mafikira nyengi, yo jo déclencher tension, yo jo déclencher sukari. Na sukari na tension wao wananyahe. Ton pied, mon pied. Na rujue tsena mba ya vili, wantru baba. Na ika mtru baba kasina riali poshoni. Na ika kustaha waka mwade. Na ika kustaha waka mwade, mwananyangu. Renga 10 euros. Au ulo Ndzuani, renga 5000 francs, uke nayo poshoni. Yaani, même usiremwa na zindza za Firauna. Tsungiye 5000 francs ile. Mana, maradi weka venze mvu kasina mpesa. Yo statistique naifanya. Na ika kusina mpesa maradi ojo débrouiller kaja husiki. Pour que mba udze ikafani. Vavo, na rike na i 10 euros yatru poshoni rike nayo. Uono mba maradi ya himo na zimpesa zile katso subutu aja hupara. Be wawe ka lazimu wajangamidza, warenga kapuka la biera, au warenga vuruga wanwa, au warenga putu, na zuntru dadazo wala uangamidze i pancréas yaho mwenyewe, wao ndo uyangamidzao. Hazizo, wakati ika omba ujo upara introngo ini, amba wa harumwa 1,26 au 1,27 au 1,28. Ilazimu docteur ahangishie analyse irongolwao HbA1c, hémoglobine glyquée. Yini ya farudhi waye docteur, mwade wa diabète ya farudhi afanywe hémoglobine glyquée. Pour que waye docteur, iyo de itsoshinda wo imwandrise mba est-ce que mtru unu vani una sukari au kusina sukari. E hémoglobine glyquée, yini do hangalie damu yaho, sucre ilo mwilini haho, harumwa 2 à 3 mois. Yaani ajue variation yayi i sucre halo ilio. Hazizo, wakati wangishuwa wenda laboratoire, ilazimu mwahivolwa wanyo i analyse, Na wakati tsoko tsumba vale usimwambia docteur mba utsonda fanye analyse, wasi wantru baba, mtru aipare 40 ans, après mo pare 50 ans, mwambie docteur ahutiliye na i analyse ya iPSA, yani ye prostate, yo farudhu aini, mtru ahemo pare 50 ans, afanye i analyse ya i prostate une fois par an, maadamu ahangalie évolution ya i prostate. Hazizo wakati naenda nalo fanye analyse, wende laboratoire uvolwa ipapier, narikeni na mrenge ipapier le mwahisoma. Isikemba msivinga directement mumbe yo docteur. Docteur ehona zinormes vala atwambia c'est bon, kavase tongo. Be wawe lazimu ujue le minimum ya ntongo ya i santé yaho. Wangale vangu HbA1c. Hémoglobine glyquée. Va hémoglobine tout court, yo de globule rouge. Va hémoglobine glyquée, yo de hangalia i sukari milini. Vavo, harumwa analyse zini, lazimu ujue nangalie harumwa i pourcentage. De ntsoshinda unujue mba vale wami tsa harumwa sukari, au tsisina sukari. Na hemo jwandrisa de 6% ata nwaswili 7%. 6% tahupara 7% gramme par litre. Iyo wadzaho wastwa kusina problème ya diabète. Be narujue mba vale kula kati wami nakonya makojo na kwenda zile na zile zile au fur et à mesure. Be wakati nalo bua shibua bao, napara mba baina ya tsina 6 ta 7%. Vavo yo wadzaho normal, ntongo ya diabète yo na ihula we shitswani, wawe kusimon vavo. Rahemo jandrisa de 8%, supérieur à 8%, yani mansandrisa de 8 à 9%. Vavo fahamu be sukari itsohupara. 8% à 9%. Vavo fahamu sukari itsohupara. Yo alerte jaune. Ntunongwa alhadhari, alhadhari kabla alhijr. Kati su ale mperongo na munrengelze vavo. Alhadhari kabla alhijr. Na hika uja uono mba, vavo wamo para i 7% yo, wamo para i 8%, vavo docteur atsohambia mba faites attention. Va docteur atso proposer mba lazimu uwandise traitement selon ya i pourcentage halwendao. Be vavo kwambilwa mba una sukari, alhadhari fahamu, rahemu waswili à partir de 10% uheya, mwananyangu wo wa harumwa i zone rouge. 10% yo wa harumwa zone rouge. Vavo 10% yo, yo équivalent à 2,5 grammes par litre ilo mwilini haho ya sukari. 2,5 litres ilo mwilini haho. Vavo mwananya wao lazimu uyidhie roho ujue namna wendao. Vavo rahimoja amba wakati utso uvime tu ujijue, tsihimi mtsana tsili shaula shangu, tsojo ujicontrôler, tsireme zilo zangu, tsireme su zangu, wakati ntsovima utatsipara 2 grammes par litre, quel que soit shaula utsoshilao, be uwaswili 2 grammes par litre. Wakati narenga i appareil navima napara mba tsina 2 grammes. Vavo mwananyangu una diabète. Yo kushindu hutawa. Be neka upara un 30, un 40, un 50 nsunho wawe uvukuma shiteku. Vavo mwananyangu yo de ntongo natsovenza niyaledze mwana shiteku. Leo kula suku ntsowaledza mwana shiteku concernant ya i diabète. Na wananyangu narifahamu mba ntongo yapatana na stress yo ndzito. Mana yo hedza sukari. Natsovenza tsena nambie tsena wananyangu mba kavasi poison dibwavu au dzito wakati kao mba valo wami nsikodze shitswa. Upara mtru ambia mba, vale renga paracétamol tsiya ni unwe. Au vale wami nisikodza kadha uvolwa dala urenge utuno. Faites attention. Mndru kakiamba mwade ole akana dalao fulani. Usiko dzama usirenga dalao utunwe. Dalao moja lojo uju harumwa ntrongo nyengi. Dalao moja lojo uka ajali ya ntrongo nyengi mwilini haho. Relewana wananyatru? Vavo nisija nimwambiyeni lidalao lerongolwa amba paracétamol. Mwana wa Msangazi, marahaba. Dalao lerongolwa paracétamol, au Doliprane, Dafalgan, quel que soit. Vavo nisirenga ini exemple ini metformine. Ini mndru alona sukari. Be namwangalie harimwa metformine yo vavo. Ini sitaglipine metformine. Vwandrola wa mndru anda arongowa amba, wami ntsaha metformine, dalao langu linikomeya, vwandrola wa mndru ahova plaquette ya dalao langina zini deux molécules associées. Ini docteur atsile ahova be mnyawe da hambia tu mba renga. Lini litsojua luhuvele hikiyama. Na mwanadamu wevolwa dalao selon ye poids yahe alonayo. Selon l'âge. Kotsojua renga dalao tu la 20 grammes na wo wakulazimu ikamba urenge uvolwa 10 grammes, vavo usijangamidza wawe. Narifahamuni fetre, rehamo renga dalao, nariboyi notice, rijue risome. Concernant Doliprane, Dafalgan, na ile irongolwao tini ibuprofène. Namfahamu ibuprofène lo djema, be yo yo menye foie. Mwanadamu nale shahula vo amle dalao lo. Mndru asone tu mba lile kalisina nyongo. Mndru arenga ibuprofène waila be ila vasa vani kwala shuntru, lazima ule shuntru utieli dalao. Na ika ibuprofène, na ika Dafalgan, quel que soit dalao utsolao. Tia shuntru hanyunu pour que mba estomac ahimo tourner. Ikimba lidalao lile lahimo laluha, ikimba vale la associé na shahula omoni. Be sike tu mba urenge usiko dzeshitswa utia majuno. Non, c'est pas comme ça. Usijangamidza i corps yaho mwenyewe. Nsuja tsena naledze, mana zintrongo za nyingi, de hali namemba kula suku, ntsokana ifanya ngana video, mwashiteku yo nijuao, au yo nisomao, nishinde nimwaledzeni. Vavo, nsuja, mwashiteku naledze, mkabala toujours ye diabète ini, narujue mba wasi wantru baba. Mwanadamu, i diabète henda ta imngia mndru, mbeli ya mndru, mwanadamu kakana envie. Mwanadamu kakana envie, mana vwa mndru ujo kamba waye a diabétique, be compteur yahe isuru le fetre, mana kairenge aitishie shitswani. Be wakati tsoko mba i diabète yo hwingia omoni. Pour de bon, cela veut dire zi nerfs pia, narujue mba i sécrétion, au hubande, ile tsi nyama, ile mizi, namna zini halini, de atsongao ta i courant i compteur iheya. Vavo, namjue mba mndru alona sukari ha nguvu, najue fetre mba imbo yahe yo kayendre. Vavo i vitesse zo vunguha. Mana i sukari yimngia mwilini, narifahamuni wantru ikao mba wasenda wanda arenge malalao, amba watsaha wanwe, pour que mba i compteur iheye volume. Iyo c'est pas bon, iyo msijangamidza. Narifaites attention, wananyasi wantru baba. Arake na wantru washe, ris'accuser wantru baba mba, vale ala mwendze oho, aenda aloto walibao mwendze oho, narilawe ne introngo iyo. Narifaites attention. Ya vili, nsuja tsena na vande yo wananyasi wantru washe, wamayatru, wananyatru. Concernant l'appareil génital ya mwanadamu, yani mbeli ya mntru mama. Mbeli ya mntru mama, iyo tsi ndjema Mwanadamu hukamba vale urenge lo wantru kamba rurongoa nsirenga zikuba, asitiya ombeli, nsirenga kadha na mfahamuni. À l'intérieur de l'appareil génital de la femme, kalazimu wandra atiya n'importe quoi kusijua mba iyo trini au trini. Mana mtru nangalie effet secondaire. Mwanadamu wandra akoze problème mwilini haho mba ustaha mba icourant ike isinaku ike mangavu. Meso mtru ujo para mba vale silawa majitu, au ujo ipara mba vujiri incident ya ntrongo. Le meilleur médicament, na ika wazungu wasirangishia mana mrenge Bétadine vert, iyo mba nettoyage à l'intérieur de la femme, iyo c'est permis. Be upara mndru usaribie mba enda unda renge, wami katsirenge ntsingizi u, tsitiya omoni, wami katsirenge, wananyatru, na mfahamuni. Risirenge zitrongo zaka za traditionnel zile raja nazo leo. Parfois ça passe, parfois ça ne passe pas. Be utabibu wasirambia mba mtru asirenge n'importe quoi, atiye ombeli haho, mana kusijua mbeli dosage jeje au jeje. Vavo narifahamu fete wananyasi, be la vie ini ntrongo njema, mana radzola taraja vani, ilazimu wasi rijo ruone tsena wanatru, ruwadze, ruwalele, ruone lada wajao. Be narijambiye mba tôt tard, rahemo para i 70 ans, 75 ans, vavo yo wasi, vavo rilemewa ritsoka mauliliju. Na wakati ritsoka mauliliju, narijue mba likojo atsorishinda. Narijue mba ritsotulwa kushu. Narijue mba ile rwakoshinda rijidéplacer, karitsoshinda tsena. Hazizo wananyasi, ile wadzadi watru warongoa mba nkowa yo rambaliwa mtsungi wayo, cela veut dire kamba ontru muhunu wo préparewa de vanu olo shababi. Ça va ? Laisse-moi tranquille là, je fais une vidéo. Uyelewa i wananyatru? Vavo na faites attention, narendre harumwa i maison médicale, ini ya Wani, Ndzuwani, hunu Espace Shababi, mwendre mwangalie contrôle ye sukari zanyu. Mtru ashinde adijue, iwo mtru uli variel 50. Wananyasi ma médecin, au ma infirmier mwalo soma, i maison médicale iyo yo wasi ricréer mba iyo yanyu. Wasi ufanya bénévole, na mwendre mwaswanye mana na ika kwasoma, na ika ntrongo waisoma kusirumia, utso idala. Yo de mana mwiri mema raenda mbio, na docteur Masundi, docteur Beinan, na docteur Masundi. Laisse-moi tranquille, je fais une vidéo. Attends là. Attends. Attends, laissez-moi tranquille. Vavo zizo wananyasi, vavo de ni mwambianio. Sona. He mwana bako kono. Mtambila adze wana onatsani. Pata sho dze wana kati mtalo bakoko. Ah, reste tranquille là, mais je fais une vidéo. Hazizo, wananyasi, msijua madzao mwana mtsatsu ana aja tie coup franc, beni Zaharati Keldi, tsi mrongodzani. Vavo ntsosana na ka kula suku, non, ne montez pas là. Kula suku mfanye vidéo moja, ishindre rahina hanisidzana. Hey, mwana bakokono. Arwazi. Hazizo wananyasi. Hey, reste tranquille, tu vois que je fais une vidéo là. Si on fait vidéo, on ne parle pas. Reste tranquille. Ok ? Allez, fais bisous. Fais bisous, reste tranquille. Merci. Allez, merci. Intabango wakati la kama mtaka kon bayo. Unelewa karako jomba bisous yontini. Encore bisous, encore. Encore fais bisous à papa. Fais bisous à papa. Ah, fais bisous à papa. Allez, fais bisous là. Fais bisous. Je te donne pas le yaourt. Allez. Marhaban, mana na ladaini wababa toka ko jwa bisous yontu kuntini. Tamwambila babangu mbe bisous ntakore mwaka mwe pitendo kartasi. Unaelewa? Lo zinde zila daza umana. Swafawi Ali, marhaba. Vavo, vavo, Rezia, vavo, aya. Mana, vulike ana, Anais. Haya, mwambiye ule, rongowa. Moja. Moja. Mbili. Mbili. Ntraru. Ntraru. Nne. Nne. Ntsanu. Ntsanu. Sita. Sita. Saba. Saba. Nane. Nane. Shenda. Shenda. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. Ashhadu. Ashhadu. An la. An la. Ila. Jimu. Ila, sarabusi jimu. An la. An la. Ila. Ila. Ha. Ha. Illallah. Laisse d'abord illallah. Simdhukuru Mwenyezi Mungu, lishatoko illallah. Aya basi. Aya. Enda basi, basi. Aya. Washilizi vavo rishi, vavo rikana uwana, ringia risilagua, vanu wanatsawa na bako kwa jamzingi za mtu. Aya, ma salam.